Илъэсышӏэм имакъ. Къуекъо Налбый. Бэшӏагъэу бэшӏагъэу, илъэс минкӏи нахьыбэкӏи узэӏэкӏожьмэ, адыгэмэ илъэсышӏэр гъэшӏэгъонэу хагъэунэфыкӏытыгъ. Шӏэныгъэлэжьхэм къызэратхырэмкӏэ, а зэманым илъэсышӏэр гъатхэм иапэрэ мазэ гъэтхапэм къыщежьэу ялъытэтыгъ. Чэщым тӏо зызиугощырэм, къуаджэр зыӏес къушъхьэ лъапэм хэӏэтыкӏыгъэу иӏэ ӏуашъхьэм цуабзэм щэ къыщытеотыгъэх. Цобзэ макъэр чыжьэу ӏутыгъ. Зэкӏэми зэхахытыгъ. Хьа пӏомэ, ӏай пэплъэтыгъэх. Тэдэкӏи рэхьатэу кӏым-сым хъутыгъ. Нэбгыритӏу зэзао пэтми, дзитӏу зэжэхэхьагъэу лъыр ягъашӏэми, чэщныкъоми ай фэдэ хъун ылъэкӏытыгъ. Цобзэ макъэр къызэрэӏоу ӏашэр ягъэтӏылъын фэягъ. Заори уцутыгъ. Гупсэфэу жьы дэщэегъумрэ ӏай икъыдэкӏыгъорэ ядиштэу щэ къэӏогъэ макъэр зэрэӏэсэжьэу ӏошъхьэ шыгум машӏо нэф къыщылъагъотыгъ. Машӏор къэкӏуатэзэ блэгъэ хьазыр къызыхъукӏэ цӏыфмэ ялъэгъутыгъ. Мэшӏобэщыр джэнэ фыжь кӏыхь зыщыгъ пшъашъэм иӏыгъ, ӏай ижьабгъоу, лъэбэкъо горэкӏэ иужьыӏоу лӏыжъ жэкӏэфыр къыдэкӏо. Къуаджэм дэс цӏыфхэр яунэмэ къарикӏхэти, къэлапчъэмэ къаӏууцотыгъэх. ӏашэхэр зыпахытыгъ. Унагъо пэпчъ изырэ нэбгырэ машӏор зыӏигъэнэт мэшӏобэщыр къыздиштэтыгъ. Пшъашъэмрэ лӏыжъымрэ къуаджэм къыдахьэхэти, япэрэ унэм къыщегъэжьагъэу машӏор яфэугощытыгъ. Къэлапчъэм дэжь щытым пшъашъэм имашӏобэщ къызфищэйкӏэ, адрэми ибэщ къыӏэтыти, дагъэ егъэшъогъэ хъэдэнэу ӏай ицыпэ пыпхагъэм машӏор ӏигъэнэтыгъ. Етӏанэ унэм ихьажьыти, джэныкъо машӏор зэхигъэнэтыгъ. Джащтэу унэгъуашъхьэ пэпчъ къакӏухьэтыгъ. Джащтэу а зы машӏор зэрэчылэу фагощытыгъ. Нэужым къоджэ пчэгум цӏыфхэр зэкӏэ щызэрэугъоихэти, пшъашъэм кӏыгъу лӏыжъым гущыӏэ дахэхэр къыӏотыгъ. Ай ипсалъэ къикӏытыгъэр цӏыфхэр зы машӏо, зы фабэм зэрепхых. Цуабзэм зэрылэжьэхэрэ ӏэмэ-псымэм имакъ. Цӏыфхэм илъэсышӏэу къафэсыгъэм пэублэ фэхъун фаер. Хьа пӏомэ, ӏофшӏэныр ары цӏыфыр щызыгъаӏэрэр. Зауи бани щэрэмыӏ. Цӏыфхэр зы фабэкӏэ зэзыпхыгъэ машӏор къэкӏот илъэсишъэ нэс кӏуасэ хъутэп. Зыгорэм ар игъэкӏуасэмэ, ащыгъум ар къуаджэм ихабзэ фэшъыпкъэп. А гущыӏэхэм яуж илъэсышӏэ шӏур ягъэмэфэкӏынэу рагъэжьэтыгъ. Джэгутыгъэх, къешӏэтыгъэх, орэд къаӏотыгъ, ӏанэхэр яшӏытыгъ.